Esta hermosa tarde. No sé si me escuchan, que hace poco lo grabamos. Ahora está muy hermoso, está tranquilo. Si se cuentan dónde nos miran, dónde nos miran, nos pueden comentar de dónde nos están viendo. El sonido de la naturaleza es muy hermoso. Esperemos que todos estén bien en esta tarde, en esta tarde tan bendecida. Nosotros aquí estamos en el río. ¿Quién no le gusta bañarse ahorita? Ah, esta tarde está muy hermosa, está pero nítida para echarse un chapuzón en el río. Donde nos miran nos pueden comentar. Aquí estamos en vivo, estamos en vivo este día martes 2 de junio de 2020. ¿Dónde nos ven? Ya cayó el invierno, ya los ríos ya están grandes, ya crecieron, ya no están secos. Van a ya sale comentario ari con ko saliha shochalchi atink arin sale rockliha hualchina usliha. Báñense, ven. Kuda ya lema tinchapta na ako kita kuti aja. Tinchapta na. Ahí. Dale, tírate. Buscando jute, ya, Ricardo. Así es, Ricardo, aquí estamos buscando jute. Pues no miramos. Aquí miramos un pequeñito. Está muy pequeño, está muy pequeño. Estamos buscando grandes. Estados Unidos, yo que chi Gilban, yo que Gilban la harina aquí Guatemala, pues se ha hecho la chocolate aquí. Ricardo Max, Ricardo, yo con taxinquil, equier, taxi juni bicha aquí, yo con taxinquil en letras, kalinao sinaulak cheru nakataxil bich. Nakakesh letrul re la es yokesh ish lerin kil na yoch no mex pantalla. Maus chiruchi kaman si kaus tro de gecha ke ka echik li chan li kakili bich ut ka ka elish letrul. Aquí imágenes ut li lola bich. Valerio Pop Sukcha. Saludos Valerio Pop. Saludos, quisiera disfrutar con ustedes aquí desde Florida, bendiciones. Así es Vicente, aquí estamos disfrutando. Arin Yoko Chish Yalbali Lola Ating Yalana Nakuankatse tenamit chalka ganas si ating sali sa' li kok' ha'atq pe'yaal. Ut naq wanqat sa' k'aleb'aal malaj sa' arin arin Watemaal como que k'a mas taawaj chalk chi atink li jarub' li wankeb' li x-agua potable k'a neke'raj atink. Laa'in wank in-agua in-agua potable sa' li sa' li sa' li ochoch pero nawulak chiwu chalk sa' li ochoch. Nach' li wochoch jo'kan ka'ajwi' ch'ina taqsink a'anin ak a'an chaq li li wochoch jo'kan sa nakichal sa' ha' li chi atink. Pues kama' naxye laj Ricardo cuando va a subir cantos en Q'eqchi' pues naq wank ewu o qe sik'b'al junaq b'ich chaab'il re tqataqsi ut ink'a' ut wulaj. Ut wulaj ok taqsinkil jun li video ajwi' b'ar aran naq laa'o yooko chi awk, naq wulaj nakoo'aw arin sa' li k'aleb'aal ak xe'xyoob' li aw li qakomoneb' ut wulaj naqak'e li awk arin Jovente ut xe'qe chaq chi awk ut aran yooqo chapok video ajwi' yooqo xtaqsinkil cho'q eere ajwi' laa'ex re yooqex chi rilb'al ajwi' toj b'ar nakexta'limank. Li sahil ch'oolejil cho'q reheb' laj komoneb' yookeb' chi ilok, laj Valerio, Ricardo ut junil chik li qakomoneb' yookeb' chi ilok. Elías Cuculo, ¿cómo estás amigo? Ya, pues arin sa sa qach'ool amigo. B'antiox re Qaawa' Dios arin sa li qach'ool, sa li qochoch, sa li qak'aleb'aal, ya. Yal aquí lin xixket b'ayaq li jolomb'ej, pero ink'a' li ink'a' li coronavirus k'a' k'a' jolomb'ej xketoki yachikaman coronavirus jalan li coronavirus k'e laatiq k'e xmay laajolom k'e la neumonía o sea neumonía naraj naxye naq mas mas sam sa' la pulmon mas yooqat chi samuq ut Tz'apq ajwi' laamusiq' a'an a'an li li coronavirus. Truuq ajwi' qanaw xb'aanunkil identificar a coronavirus chank ru nata'limank li coronavirus. Coronavirus naxk'e jwal kaw b'ayaq, naxk'e rahil sa' ja'aj, tatsamib'q xmay aajolom ut k'e laatiq ut xk'e rahil laatib'el, laamusculos chankeb' chankeb' li yaal. Ut naq aamusiq' b'aya, nak'e li neumonía, a'an a'an li coronavirus. Ut li xk'e li wiel ya ka'ajwi' ya li jolomb'ej re yaal ki ka'ajwi' samu' chik aman, maajun lin may lin jolom, maajun lin tiq, maajun lix may lin tib'el, maak'a' ka'ajwi' ya jolomb'ej chik aman. Setnaq lee jolomb'ej teeloq' lee tapsin, teeloq' lee b'an re tkotz junpaat lix b'anol. Waj wi' li loq'laj lamuux, jwal chaab'il li lamuux, teek'e b'ayaq li rasuukril, li xkab'ul, teeyatz' li lamuux, tz'aqal xjugo lamuux, teek'e teeruk', jwal chaab'il a'an cho'q re jolomb'ej. Xb'anol coronavirus si toj maajun, toj maji' neke'xtaw li li ninqaleb' ru li li doctoreb', li cientifico, pero nakotz chi kama'an nakub'e nakub'e lix lix xmetz'ew b'e'yaal. Kanan kama' nekenaw ajwi' laa'ex, laa'in enfermero aran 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 Guatemala xin'ok graduar wib' ut aran nink'anjelak chaq sa' Hospital General San Juan de Dios, xinwank kaahib' hab' aran pues jo'kan naq ninnaw b'ayaq chirix li chirix li b'anatq b'e'yaal. Us b'i qakomon siempre q'are tomar qaprecauciones b'ar b'ar nokoo'el b'ar b'ar tooxik sa' li qak'anjel sa' li k'ayatq siempre qach'aj li qoq took'ulunq meech'e' chik naq eeru seeru chaq naq texik chi loq'ok sa' li b'e porque li virus toj nakana chiru li chiru li malaj qayehaq chiru li tumin malaj chiruhaq li che'atq malaj chiruhaq li buses. B'ar nakoob'ejak ya siempre wank qamascarilla qab'aanu tomar medidas necesarias ut k'a' mas too'aatinaq rik'ineb' li kristiaaneb' ya porque k'a' naqanaw chik naq ani wankeb' li re. Yaal naq wank li kristiaan neke'xye naq ink'a' neke'xpaab' chirix li li yajel a'an ya pero cada quien nak'oxla cada quien kol rib' li ani traj yu'amil ya pero si yajel wank wank Trajpaab'anq re, pues ani ink'a', pues a'an xyaal eere. Us b'i', toj sa' jun chik li kutan yooqo chi aatinak, ani yo'qe chi aatink laa'o ut Aran wankeb' li kok' b'ichatq ajwi', k'ehomaq lix like eb' li b'ich, b'aanaq suscribir eerib' ut te'b'aanu compartir. Us b'i' toj sa' jun chik li kutan. Bendiciones.